Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Rusiye akimiyeti Çiygoznıñ hasta anasınıñ özüne SİZOda bulunğan oğluna barmağa teklif ete. Bunı Meclis reisi muaviniñ adliyecisi Nikolay Polozov bildire. Advokatnıñ aytqanı kibi, olar bu qarar ile qılına, çünki Ahtem Çiygoznıñ anası töşekten turmay, taqiqat izolâtorına yol onı öldüre bile. Polozovnıñ aytqanı kibi, insan aqları boyunca mahkeme ve muracaat etip, bu adisege seslenmege rica etecek. İyünniñ on beşinde Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Çiygozğa anasınen körüşmege izin bermedi. Bu yasaq em Rusiye qanuniyetiniñ, em halqara qaideleriniñ qaba bozuluvıdır. Hatırlatam, Ahtem Çiygoznı 2015 senesi yanvarde, 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurası yanında keçirilgen Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitinginde iştirak etkeni içün tutıp aldılar. Мы продолжаем усилия по Ahtem Çiygoznıñ anasınen vedalaşmaq aqnı yerine ketirmek içün bütün imkânlarımıznı qullanırmız. Ombudsmen Tatyana Nikolayevna Moskalkova İnsan aqları boyunca Şuranıñ başı Fedotov Mihail Aleksandroviçni bu adisege deral qarışmağa çağıra. Bugün olğanını mısqıldır. Baş prokuraturanıñ Donbassta cenkeverler tarafından keçirilgen kütleviy idamlarnıñ şaatları bar. Olar Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleri dep belli olğan qanunsız teşkilâtlarnıñ esirligini körgen insanlardır. Cenkeverler tarafından 134 arbiy hızmetçi ve adiy vatandaşınıñ öldürüviniñ şaatları ola. Bugünge tek on üçü belgilendi, dep bildire baş prokuror Yuriy Lutsenko. Prokuratura Donbassta Rusiye ücretli askerleri tarafından cenk qanunlarınıñ bozulmasını taqiq ete. Esirlik ve cenkeverlerniñ zulumından keçken doquz yüzden ziyade insan soraştırıldı. Olarnıñ sözlerinden Slavânsk, Gorlovka, Makeyevka rayonında kütleviy idamlarnıñ olğanı tasdıqlanıldı. Taqiqatçılar ondan ziyade cenkeverler ve Rusiye ordusınıñ arbiy hızmetçileriniñ bu cinayetçilerge alâqasını teşkere. Bıltır İnsan aqları boyunca BMT Yuqarı komissarınıñ idaresinde Donbassta idam neticesinde yüzlerce insan ölgeni aqqında bildirgen ediler. Ukraina Rusiyeden ukrain jurnalistleri Nikolay Semena ve Roman Suşçenkonıñ taqibini toqtatmağa talap ete. Bu kibi areketler qanunsız ve siyasiydir. Bunı öz çıqışında Ukraina Tış işler nazirliginiñ temsilcisi Maryana Betsa Venada bildirdi. Anda matbuat vastalarınıñ buhraniy şaraitlerde işine bağışlanğan OBSYE konferentsiyası keçirile. Problemalar arasında işğal etilgen Qırım ve Donbassta Rusiye tarafından söz serbestliginiñ bozuluvı da muzakere etile. Hatırlatam, Qırım sakini Nikolay Semenanı yarımadanıñ işğalci akimiyeti separatizmde qabaatlay. Ukrinform mühbirini Rusiyede tutalar, onı casuslıqta qabaatlaylar. Jurnalistler qabaatlarını red ete. NATO Poloniya ve Litvaniya sıñırında keñ miqyaslı talimini keçirdi. Amerika, britan, leh ve hırvat arbiyleri Rusiye Federatsiyası ücümine şartlı qarşılıq üzerinde çalıştı. Stsenariy boyunca tecavuzcı Baltiya devletlerini Alyans qısımından kesecek ola. Qayd etmek kerek ki, Suval ayatı kibi belli olğan rayonda sıñır uzunlığı 104 kilometrni teşkil ete. Rusiye Federatsiyası onı zapt etse, Estoniya, Litvaniya, Latviya NATOdan ayırılır. Moskva Suriye ameliyatı devamında ava uçuşlarınıñ havfsızlığı aqqında memorandum çerçivesinde Amerika Qoşma Ştatlarınen alâqasını toqtattı. Rusiye Mudafaa nazirligi halqara koalitsiya uçaqlarınıñ nişanğa alınacağı ile qorquta. Bu bildirüv Suriye arbiy ava küçleriniñ SU-22 uçağınıñ tüşürilmesinden soñ etildi. Rusiye Mudafaa nazirliginde zıddiyetni halqara uquqnıñ bozuluvı ve BMT aza memleketine qarşı arbiy istilâ olaraq adlaylar. Hatırlatam, Amerika Qoşma Ştatları 2011 senesinden birinci kere Rusiye arbiy uçağını urıp tüşürdi. Vaqia bu künleri Rakka vilâyetinde yüz bergen edi. Bazar ertesine keçer gecesi Londonda nevbetteki ücüm yüz berdi. Finsbury bağçasında camiden yatsı namazından soñ çıqqan insan sürüsini mögedek bastı. Olğan malümatqa köre, vaqia yerinde bir insan elâk oldı, sekizi şeerniñ çeşit hastahanelerine ketirildi. Belli olğanı kibi, aydavcı aselet maşnasını insanlarğa taba aydadı. Şimdi onı terrorizmde qabaatlap yaqaladılar. Vaqia taqiqatına terrorizmge qarşı bölük celp etildi. Belli ki, avtobusta üç insan bar edi, ekisi qaçtı. Brükselde Büyük Britaniyanıñ Avropa Birliginden çıqması aqqında muzakereler başlandı. Taraflar esas mevzu ve körüşüv cedvellerini uyğunlaştırdı. Körüşüvleri er ay bir afta devamında keçecek. Bunı Avropa Birligi temsilcisi Mişel Barnye bildirdi. Onıñ sözlerine köre, nevbetteki adım Avropa Birligi ve Britaniyanıñ ilerideki işbirliginiñ muzakeresi olacaq. Hatırlatam, bütün meselelerni uyğunlaştırmaq içün taraflarınıñ eki yıldan az vaqtı qaldı. Büyük Britaniya Avropa Birliginden 2019 senesi mart ayında çıqmalı. 2030 senesine qadar karbondioksidniñ açılmasını, atılmasını eñ azından 30 fayızğa eksiltmek, iqtisat ve yañartılğan energiya ceryanlarınıñ qullanuvı sayesinde bu mecburiyetlerini özüne Ukrainanıñ da 30 şeer ve köyü aldı. Şeer başlarınıñ añlaşması Energiya turğunlığı Avropa aftasınıñ açılışı tedbirinde imzalanıldı. Avropa Birliginiñ bu leyhasında endi bir qaç yıl devamında memleketimizniñ tahminen 150 meskün yeri iştirak ete. NATO Ukraina ile daa da quvetli olur, dey Tış işler naziri Pavlo Klimkin. Bunı o, Profil Avstriya mecmuasına bergen intervyüsinde ayttı. Ğarbiy şerikler yañı çağıruvlarğa azır olmalı. Ukrainanen qolayca olur, dey diplomat. Ukrainler öz memleketini qorumağa azır olğanını kösterdi. Ukraina ordusınıñ mudafaa imkâniyeti ve azırlığı aqqında söz kete. Tış işler naziri hatırlatqanı kibi, Rusiye istilâsı başlanğanda Ukraina bloktan tış ve bitaraf devlet olğan edi. Bu hatanı Kiyev artıq tekrarlamaz, dey Klimkin. Onıñ sözlerine köre, Ukraina NATO standartlarına keçmek niyetinde ve Alyans azalığını strategik maqsadı olaraq tanıy. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız. Körüşkence!